Dua egi yayebemberwamu Kadhi wa Mbarara Sheikh Abdal Mukwaya ogu yahwerwaho abandi bebembezi b'obusiraamu ahabwa Mbarara District Muslim Supreme Council. Okushaba oku twashoshora omu mashomero, abeegi abasiraamu n'abatari basiraamu bahika omu dua egi Al Abubakar Jamia Masgid ah'omu rurembo rwa Mbarara. Kandi ogwaitu twagukora, abazaire ogwabo bagukora, n'abashomesa bakozire ogwabo, so nitubendeza success nyabura imwe abakutureeba mutakakiitinga okwiba, Ruhanga nakukyena n'ebigyezo byawe nibibaasa kuburirayo. Nebaza Allah wakitiibwa atusobozesezza okuleeta abaana bonna abayitibwa ab'ekyomusanvu netubasabira nga ekigendererwa kyaffe abaana bayige nti buli ekibawo kyonna kusaba, buli ekibawo kyonna kikuguddeko kusaba, bagenda kukola exams kusaba. Tugumaze kakati kyetusigaziza abaana kuyambagana buli omu ayambe munne let us cooperate each other let us work together let us be calm let us have discipline Don't steal your friend things, don't quarrel, don't run here and there. Ndi muyizi nga mmwe era ngenda era ngenda kutuula primary leaving examinations zange. Mbasabira mwenna mufune aggregate obuti buna, musanyuse bazadde bammwe ne ba directors bammwe. Nsaba mwenna mwenna mukole bulungi era temwerabira kutendereza Katonda kubanga yekka y'asobola okutuyamba mu bino ebigezo byaffe bye tugenda okukola. Mbarara District Muslim Supreme Council Dua yagihendera n'ekiihuro eki yaaheereza abeegi nk'omuri gumwe gw'okubendeza obusinguzi. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.